Mersi pour gard sa randevou avek lekip Sport SBC. Parey yer, mon pou konmans avek handball, kot lot lekip baze Au Cap, Duranta Brothers, pe met pare pour partisip dan tournwa sanpyon klib Losean Endyen, parey lekip madanm Au Cap Sisters. Duranta Brothers osi in kapab retenir son tit sanpyon lig sa sezon, me pour fer sa, zot ti bezwen lager for devan lekip AC Brothers. Alafen, sete par lekar en sel gol ki ti donn Duranta Brothers viktwar dan sa match desiziv. Duranta Brothers i reste en lafors dan handball Sesel. Pandan wikenn, sa sanpyon 2017 ti kont son pli gran rival, AC Brothers, lekip ki dan premye round ti konn en defet, en draw, e zot ti le fini avek de viktwar. E sa en match ki zot ti pe zwe, ti zot premye dan dezyenm round. Par kont, zot oponan, sa ti zot dezyenm match, apre ki zot ti fer viktwar kont Juniors. Ti en bon konmansman sa premye lanmwatye, menm ki sa zwe pa ti sitan lo sa standar e nivo merite ant le de lekip, ki ti kapab gard skor tre pros avek kanmarad, parski la deza Duranta Brothers ki reste zot selman en match kont Super 8, en viktwar ti pou deklar zot sanpyon. E la, avek bann zwer dan kalib Leroy Samedi, Dave Bonlam, Alex Dufresne, Barnsley Valentin e lezot, ti fer sir ki mazorite zot latak ti efikas, letan ki bann zwer AC Brothers osi, menm ase zenn, ti fer sir ki zot ti kapab mentenir zot defans e fer travay osi menm dan latak pour gard skor pros avek kanmarad. En zefor ki toulede lekip ti pe byen fer, parski lafen premye lanmwatye ti 18-16 dan faver Duranta Brothers, deza i montre ki skor ti vreman pros. Dezyenm lanmwatye ti annan en akselerasyon dan kalite zwe le de lekip, parski ti'n deza montre ki AC Brothers ti anvi en premye viktwar dan sa dezyenm round. Brothers AC ti'n vreman antre dan sa dezyenm round avek en diferans, kot bann zwer ti vreman kapab dir pe donn tou dan kominikasyon e menm konsantrasyon, me Duranta Brothers ti souvan pe sanz zot stratezi zwe, ti kapab bouze lo skor. Me AC Brothers ti fer sir ki zot koste lo skor, e dan sa dezyenm lanmwatye ti vreman annan kontak fizik. Toulede lantrener ti reste lo zot lipye, parski la sirman lantrener Annette, ki lekip pe al partisip dan sanpyon klib, pa ti anvi konn defet. De lot kote, lantrener Tony Hauteur ti pe demann zot bann zwer bokou, bokou dan lesans rod plis gol, aranz defans. Toulede kote, konsey parey pa ti pe vreman marse avek en zwe ki ti tre vit, sanz kote souvan. Ki fer viktwar 35-34 ti dan faver Duranta Brothers ki fini sanpyon pour sa sezon. Bon, avan mon dir ou mon tim in sorti sanpyon, mon ti a kontan pas en mesaz avek bann tim ki pe zwe handball. Pa federasyon ki pou fer Duranta gannyen. Duranta i train Lendi, Merkredi, Vandredi pour nou vin zwe. Ler nou vin zwe, annan bann kontroversi pase, kan annan bann kontroversi pase dan bann game. Mon koz ek mon bann zwer, mon dir zot tan keksoz pa arive, nou annou zwe. Selman pour en sanpyon ozordi, mon felisit mon bann zwer, mon felisit tou dimoun ki siport nou pour sa sezon. E ki mannyer ou menm ou'n get kalite zwe ozordi? Bon, sa kalite zwe ki mon'n war ozordi, ler nou'n ariv lo bann dernyen minit, mon lekip in deor. Nou ti pe pran lekar par 7 pwen. Vi ki ler bann refri vin refri, zot pa dan ou faver, pa dan ou faver. Bezwen zwe ek sa kalite sistenm ki refri vin avek. Selman, nou en sanpyon, vi ki nou sorti en sanpyon, mon kontan, selman mon ti a kontan pas en pti mesaz tou, vi ki mon de lekip pe al sponsor klib Novanm. Ti a kontan dir bann dimoun Au Cap, tou bann sponsor ki annan, se kapab ankouraz deryer nou pour nou ganny en pti sponsor, akoz pa fasil pour al avek de lekip Madagascar, pa sanpyon klib. Fransman, ler ou get sa game li menm, ti pou en draw, nou gannyen. Fransman, anba 5 minit, tou fot, letan i sipoze arete. Me ler ou gete, Lata pa aret letan, les letan ale. E penalti zot pran, letan ankor still pe ale menm. E ba finalman, ler in ariv segonn pour game fini, nou perdi sa game dan lenbesil, ler ou pe gete, fransman, fot ofisyel. E an zeneral, ler ou get kalite zwe le de lekip? Fransman, mon lekip i siperb. Nou sorti 7 gol deryer pour monte koumsa, siperb. An zeneral, fransman, an zeneral, mon lekip i solid. Nou kontinyen pouse menm, nou kontinyen zwe. E Kot nou arive, nou arive. Se mwan, mon satisfe ek mon lekip ozordi. Zot in zwe handball. Tenis, i annan zwer nimero 1 Sesel, Damien Laporte, ki ankor pe fer byen dan bann tournwa enternasyonal. Son dernyen konpetisyon ti tournwa Sanchez Casal, Barcelona, Lespanny, e sa ti pour bann zwer anba 16 an. Apre en parkour san fot ziska semifinal, kot i ti fer kat viktwar, Laporte ti perdi final 2-0 kont Stefan Popovic, sorti Larisi. Set skor sa match ti 6 lo 7 e 1 lo 6. I fer dezyenm konpetisyon konsekitiv Lespanny ki Damien Laporte i fini dezyenm. Semenn pase, i ti osi perdi dan final en tournwa, sa fwa si pour bann zwer anba 18 an. Depi lannen pase, sa zwer nimero 1 Sesel i dan en sant formasyon Lespanny, Barcelona, Lespanny, kot akote lantrennman serye, Damien Laporte i osi partisip dan bann konpetisyon Eropeen pour son group laz. Chess, lekip Sesel ti an aksyon yer dan premye round tournwa Olimpiad ki pe fer Georgia. Dan zot premye match yer, lekip zonm i perdi kont Nouvel Zelann. La selman Andrej Stratonovic ki ti fer en draw pour li ganny lanmwatye pwen. Antretan, Harish e Ragul Pillay, osi byen ki Benjamin Hoareau, tou ti perdi zot match. Dan dezyenm round ozordi, lekip zonm Sesel pou rankontre lekip Kot Divwar. E apre, lo kote bann fanm, dan premye round yer, Sesel i perdi 4-0 kont pei organizater Georgia. Sa i vedir ki Derrica Figaro, Liza Adeline, Rachel Hoareau e Bernadette Contoret tou ti perdi zot match. Ozordi, lekip Sesel pou zwenn Larisi dan dezyenm round. Nou lot size i anmenn nou Palais des Sports, kot yer ti annan tournwa pour bann sant profesyonnel, ouswa sa ki nou apel bann lekol pos-segonder. Nou reportaz ozordi i lo final pour bann fiy, kot la, Lakademi Tourizm, ouswa STA, ti kapab defann zot tit ranporte lannen pase. Zot oponan dan final ti Lekol pour Letid Avanse, ouswa SALS, e ti en match ki ti desid dan de set. Vitana Gabriel ti swiv bann final. Pour kalifye final, STA an ble ti fer viktwar 2-0 lo Lakademi Lapolis dan semifinal, menm parey avek SALS ki zot osi ti elimin SIAD lo sa menm skor. Donk, sa final ti'n promet pour enn eksitan, lefet ki le de lekip i annan serten zwer ki annan nosyon volleyball, tel ki kaptenn SALS Amy Souris ki zwe pour CB Girls, Gaël Boniface ki dan junior, ek Nayeli Etienne ki zwe pour ASU. Tandis ki dan STA i annan zot kaptenn Ingrid Frederic ki dan junior, ensi byen ki Aniel Sidoni, Ama Ernesta ek Anonchata Bresson. Me dan premye set, ti sa lekip SALS an roz ki ti konmans pli for, kot la zot pou pran lavans 7-3. La sa lekip ti byen organize, zot ti pe kordin byen lo court. Isi, Nayeli Etienne i fer skor li 9-3. Sa lekar 6 pwen ti en konsern pour lantrener François Magloire, la i pou regroup son bann zwer. Ti paret ki sa tan mor ti'n vin o bon moman, parski retournan lo court, STA ti en lot lekip, kot la zot pou ferm lekar, lo sa latak kaptenn Ingrid Frederic pou met skor egal 9 partou. Me SALS ki pa ti anvi perdi sa final ti vitman aranze, kot la zot pou retabli zot lavans, e letan skor ti li 24-20, ti paret ki sa lekip an roz ti lo bon semen pour ranport sa premye set. Me STA pa ti fer zot lavi fasil ditou, la zot ti lager tou boul e ferm lekar ziska 23-24. E ti dan en fason senp, letan ki Ginessa Ravinia i met son servis deor, SALS i ranport sa premye set 25-23. Si premye set ti enn balanse ant sa de lekip, dezyenm set ti tou lekontrer. La ti plito sa lekip STA an ble ki ti dominan, boner menm zot pran lavans 10-2. Ti evidan ki problenm SALS dan sa dezyenm set ti en mank kominikasyon, la zot resepsyon ek servis pa ti bon ditou. Zot ti pe fer tro bokou fot endividyel, kot anfennkont zot pou vwar zot deryer 16 lo 6. Me sa lekar pou agrandi pou vin 21-10, la ti kler ki zot pa ti pou kapab sov sa dezyenm set, alors zot ti les zot oponan fer pwen e anmas zot lenerzi pour trwazyenm set desisiv. STA pou mentenir zot konsantrasyon e ranport dezyenm set 25 lo 12. Trwazyenm set ti sa lekip ki fer mwens fot ki ti pou ranport sa final. Ti ankor lekip STA ki ti konmans for, kot zot pran lavans 6-2. Me Sals ti ankor annan pou donnen, zot pou dousman dousman ferm lekar e menm met skor egal 6 partou. Apre sa lekip an roz pou pas devan pour premye fwa, letan zot fer skor li 7 lo 6. Me depi la ti en zafer pran rann, parski skor pou reste pre, tel ki 9-7, 9-9, 11-9 e 11-11. Lo sa latak, Frederic i met STA devan 14-13. Me letan ki Ginessa Ravinia pa reisi fer boul al lot kote kort, la skor ti'n ankor egal 14 partou. Me Sylvini Bourret pa pou kapab donn Sals lavantaz, letan i met son servis dan net pour met skor 15-14 dan lavantaz STA. E ti dan sa fason ki STA pou ranport sa trwazyenm set 16-14, e sa final 2-7 lo 1 pour zot defann zot tit ranporte lannen pase. Pour konmansman ti en pti git dir akoz nou ti war nou konmsi en set deryer. Apre nou bezwen lager pour nou ganny sa lot set, apre pour nou ariv dan trwazyenm set pour nou kapab fer li. Me toudmenm parey ou pe dir, perdi premye set, kwa ki pa'n marse pour zot dan premye set? En pe dan tou, ti mank en pti git moral, be nou'n antre dan game preski tar konmsi. Apre letan nou konmans antre, nou ganny sa lelan, nou'n ale nou dezyenm set, apre nou kontinyen travay ziska nou trwazyenm set. Pour nou sa, si nou war match vreman entans, nou pa'n ekspekte pour dir, premyerman, nou pa'n ekspekte pour dir nou pou ariv dezyenm pozisyon. Nou konnen pour dir STA i annan en kantite manrmay ki eksperyanse. So, mon vreman apresye avek performans sa, petet next year nou ava fer ankor en mouvman pour la. E dan match klasman pour trwazyenm plas, se SIAD ki'n ranporte, zot bat Lakademi Lapolis 2-7 lo 1. E zis pour fer rapel ki se SIT ki sanpyon pour bann garson, nou pou annan reportaz lo sa enn final dan nou bilten demen. Foutbol, bann aksyon Lig CPL i repran demen kot la pou annan de match. Dabor dan premye divizyon, 5h30, Stad Linite, Au Cap pou rankontre Foresters, e 6h diswar, Stad Popiler, dan en rankont trwazyenm divizyon, Judiciary kont Rovers. Demen pou osi annan en match lig basketball pour bann zonm dezyenm divizyon, 5h45, Palais des Sports, Beau Vallon Buccaneers kont MBU Boys. Ebyen wi, sa ti nou bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour ou ki'n swiv. Pa bliye zwenn nou demen ankor pour plis aktyalite sportiv.